Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba atu halo prorrogasaun estraordinária ba prazu validade pasaporte eletróniku Timor-Leste nian. Projetu dekretu-lei ne'e rasik aprezenta husi Ministru Justisa, Tiago Amaral, kona-ba prorrogasaun estraordinária ba prazu validade pasaporte eletróniku Timor-Leste nian. Ministru interinu, atuál Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral informa, iha fatór barak maka impede esforsu atu hetan kadernu nesesáriu hodi emite pasaporte eletróniku Timor-Leste nian. Nune'e, ba tinan 2023, Konsellu Ministru deside ona fó sai vaga neen ba promosaun pesoál integradu iha rejime inspetór traballu nian, ne'ebé husi vaga rua ba inspetór rejionál, no vaga haat sira seluk ba inspetór kategoria 1 ba 2. Totál husi vaga sira ba promosaun define ba rejime jerál karreira administrasaun públika nian, 36 ba vaga tékniku superiór ou grau A, iha 110, ba tékniku superiór grau B, 168, tékniku profisionál grau C, 236, ba tékniku profisionál grau D, 146, ba tékniku administrativu grau E, no 87 ba asistente grau F. Aprova ona mós projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministériu Justisa, ne'ebé aprezenta husi Señór Ministru Justisa, doutór Tiago, ho hakarak atu halo prorrogasaun estraordinária ba prazu validade pasaporte eletróniku Timor-Leste ninian. Maske esforsu ne'e atu hetan kaderneta nesesáriu, kadernu nesesáriu sira atu emite pasaporte eletróniku Timor-Leste nian, fatór barak maka impede susesu ba nia realizasaun. Husi motivu sira-ne'e, Konsellu Ministru deside atu prorroga validade pasaporte eletrónika ne'ebé kaduka durante períodu ne'ebé dekretu-lei ne'e tama iha vigór. Tanba ne'e, governu deside atu prorroga validasaun pasaporte eletróniku ne'ebé kaduka durante períodu dekretu-lei tama iha vigór, to'o iha loron 6 fulan Maiu tinan 2024, husi kedas iha pájina ne'ebé disponivel. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.